Kaiso kalar bai. Asama songya, asama songya. Sapa sare sima mima, sapa sani korai juju, sapa sani korai. Naya jale naitoni bu, paro bajile juju, paro bale. Tora sangiya juju, tora sangiya do. Asama songya juju, ya saraya petai ama, kaka mundai maso bini, kaka mundai maso, bini se kuklai o, maso, bini se kuklai o. Ya saraya petai ama, kaka mundai maso juju, kaka mundai maso. Tini se kuklai ami dudu, tini se kuklai ami. Asama songya dudu, asama songya dudu, asama songya. Mandodari sisa gora, Mandodari sisa gora, Mandodari lai de, laiso, Mandodari lai de. Asama songya dudu, Mandodari sisa gora, Mandodari lai de, laiso, Mandodari lai de. Tamo sa song le dudu, tamo naithok thaio laiso, tamo sa naithok thaio. Tamo song le dudu, tamo song le. Aina saya maso, aina naide naithoni bo, aro bajile laiso, aro bapale. Ora sangiya dudu, ora sangiya do. Asama songya dudu, asama songya. Tamo kakumaya, tamo sa songya. Guru rarani, guru rarani, dudu, ani awai maso. Mami awai maso, soman, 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 dudu, ya soman se. Ya soman kede laiso, ya soman kede. Asama songya, dudu, asama songya. Bela belini, dudu, bela belini. Kuti haslai maso, kuti haslai maso. Bali balani dudu, bali balani dudu. Komu mai bai rolo. Komu mai bai maso. Komu mai bai maso dudu. Soman, soman, soman dudu. Priya soman kede laiso. Priya soman kede. Mandodari sisa korao, Mandodari sisa korao, ole tilai de laiso, ole tilai de. Kama song le dudu, kama song le dudu, kama se naithok thaio laiso, kama se naithok thaio. Ina tingmaya dudu, ina tingmaya, sakina tingmaya dudu, sakina tingmaya. Mandodari sisa kora, Mandodari sisa kora, ole tipai ke so, ole tipai ke. Kali toi phangma dudu, tal toi sa te laiso, kali toi phangma. Asamaya, asamaya, kasaya laiso dudu, kasaya laiso. Asama songya dudu, asama songya dudu, saide, saide, saide dudu, saide sawa kele, saide sawa no kele laiso, saide sawa no kele. Kama kaku maso, naba dele pe akana, pusa saryo ura dudu, pusa saryo ura. Sari ama soy, sari ama soy. Sitri bade bu, sitri bade bu. Dera ma soya dudu, dera ma soya. Sitri bade bu, dera dera dera, dera dera se ke dera, dera dera se ke dera. Sama kakuma dudu, sama kaku soyo. Sama soya dudu, sama soya. Tina tina ya dudu, aro ya tero ya, sole bebe ya, sole bebe ya. Tina tina so, tina tina so. Totira male laiso, totira male. Kuski baje bajana, jaga risaude laiso, jaga se risaude. Tina tina yo, ake jugeni mamla kucha, tini se balai jayo laiso, tini se balai jayo. Malaya dia malai phaini kalai ni maya laiso, kalai ni maya do. Asama songya dudu, asama songya. Chakho changrai sima dai, joto sani korai dudu, joto sani korai. Kormo koku maya, kormo kaku soya. Saide, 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 dudu, saide, sawa kede, laiso, saide, sawa se kede. Tina tina yo, tina tina yo. Kopi amaya, laiso, kopi amase. Uklo biskang sawarma, uklo biskang sawarma so, jalia se sai maso, dudu, jalia se sai maso. Kati kati le taka tade, pila yapri maso dudu, pila yapri maso. Yapri seti duna role, seti na kauba dudu, seti na kauba. Priya do pale dudu, are mai mino, are mai mino, laiso, are mai mino. Kaisa kaya ye dudu, mai mi makai dio. Priya samaji dudu, bono Ingraji, Ingraji no jite mainai, Bharat government se laiso, Bharat government se. Aslama songya dudu, sawar, sawar, sawar dudu, pade sawar kede. Kormo sasongya, kormo bulai ba dudu, porka bulai. Boke bode, boke bode, sini se lama iya, laiso, sini se lama iya. Kormo tiba, kormo lale, boke bode, boke bode, sini lama iya do, laiso, sini lama iya do. Lama songya dudu, aslama songya. Kormo kaku suyo, kormo kaku suyo. Kuko tara chakro maso, kyani talno naide laiso, kyani talno naide. Ta, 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 dudu, ta, moya so. Kumse mando bi laiso, kumse mando bi se. Ina tina yo, to bisi banda kopi, tola kuda pola chido, tese to kota. Tal, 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 dudu, tal se moya maso. Kumse mando bi laiso, kumse mando bi. Tia saman kede laiso, tia saman kede. Madhu saso, madhu saso yo, sama, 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 dudu, tia sama kede. Tina tina, ke jugeni, dudu, ke jugeni. Kamla ke chale, dudu, ise malai de. Bahochiya dudu, bahochiya. Tini hosa se laiso, tini hosa se. Saba sachiya laiso, saba sachiya. Tini sasa se laiso, tini sasa se. Tina tina yo, tina tina yo, tina tina. Soman, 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 dudu, iya soman kede, iya soman kede. Khulumkha, khulumkha do, baro panji no khulumkha, laiso, baro panji no khulumkha, baro panji no khulumkha. Namaskar, jotono khulumkha. Khaksa. Khakchangha Maskumbini phainai takhum khorok chini bwskango Hojagiri, Hojagiri mwsai phunuknamo. Nai khnathok ya de? Naithok ya de? Naithok ya de? Naithok ya de? Naithok ya de? Yapha kho de? Tao chini TTAADC ni mannang, bromnang, EM, taingphu announce khemo de. Rang sakhlaimo le bungkrom se wngna 13 lakh wng khnai, ang le bet khatung ma tong tongo se, tei yao khe 13,000 kheklai, acha ja. Arpho nuk re 13 lakh wng sak de ono abo. Ang bet tham khusi wng thangmo se arpho ja, okay, fine. 13,000, khawa phonto, 13,000 phonto, 13 lakh phonto, 13 koti phonto. Rimo abo sector. Rimo abo sector wngkha tongbok se rimayo. Amo e ang request kheo, mannang Boboranjan Reang no chini Bru Socio Cultural Organization ni GS nini abo rimung yachak ela sonai. Yao phale tak le kho ya khe go thenai ya do. Go thenai ya do. Joto phaing thang ye. Khakchangha. Bromnang EM saheb no bini wngkha kaham bai chwngno bo yaphai rimon bo ye. Tao bo aswk naithokmo mwsamon poro chwng. Abo naithokmo mwsamon slai taksa khnathok. Kau khnanai tinini bo pandani bromnang Narwai, akhe TTAADC ni mannang Deputy CEM Shri Animesh Debbarma ni wngkhuo. Ang Shri Animesh Debbarma no kabao bini kau kaham larwk manbai. Belai jotono no hambai. Tini 30th Hojagiri mwsamung pandani achukphang tei BSCO ni achukphang mwchang Santirai Reang no ang hamjakmani tei chibai yapharo. Hamjakma tei chibai yapharo chini hasteni Honorable Minister mwchang Prem Kumar Reang no ang Prem Kumar hwnkhe nang Prem Kumar Jamatia mang hinjak tingoi. Teibo hambai yapharo chini khoroknwi borom gwnang executive members rokno. Tini belai tongthokka, belai belai sinilaijak, assembly achuklaijak, onek din bade BSCO ni kwcham achukphang, ex MLA, tabukni advisor, Ata Rajen no ang belai hamjakma yapharo. Teibo hambai yapharo chini BSCO ni General Secretary Ata Monmohon Reang no kukubuino Monmohon, monno bwkhano mohon khaika bo tini oro je mwsamani nukmani mere mon mohit ho gaya hai se kubui no ata Monmohon no onek bochor age Shillong o bo master degree paijak TTSF ni president tongphuru State Library hall o nukmani ata Monmohon, tini bo ata Monmohon no tongkho, bono bo paiphlaiya hambai ma rwo, hambai yapharo Damchora Block Development Officer no, tei Block Advisory Committee ni chairperson no bo. Chini tei khoroksa MDC oro phai manjak phaijak. Bono jotono Hongso hwnkhe sino, hai phano Hongso Kumar. Bono bo ang hambai ma yapharo. Hojagiri mwsamungno aswk khe hamjago bo. Hunu hunu sama khwnao. Makunda o haspatal thang phai manse lama koroi yango hapjak tingwi phaikha hinwi sao hai. Hongsono bo hambai, tei chini takhuk YBA ni achukphang, bono bo ang paiphlaiya hambai yapharo. Jotto mwsanai, rwchapnai, BSQ ni adong rokno, mo amchaini chini dophani jotto takhuk tei bukhuk song rokno hambai yapharwi ang kwbang kok saya tini. Tini ang bo mwsamani se nainani phaio. Ang tini gari phaitwtwi chongo. Naidi, naidi, naiya ta tongdi hai. Mo dance no nukha hwnkhe sabo hamjakya tongnai. Ata Rajen Thaching saka, Bharat borshoni phataro desh bidesho porjonto Tipra rokno Hojagiri dance bai se sinio. Bini bagwi ang Animesh Debbarma bo khoroksa Tiprasa wngwi Bru rokni mwsamani Hojagiri mwsamungno twi ang belai belai proud feel khlaio. Ebong chwng nuknai, aisa din aane wala hai, jara tini TV nai tongnai, live nai tongnai rok, thinango jara chini jubok cherai rok, chini o amchaini Bru takhuk tei bukhuk song rok norok nuknai, tini Ramdev bahai borok beyam phwrwngo, jugason phwrwngo, jora samani hamnani bagwi beyam khairo, rit ruk wngyani bagwi emon din phainai, Hojagiri dance khaikhe joto ruk hamnai hinwi bui ma swrwngnai hai. A din phai tongo. Omo hai kothin dance prithibio kwrwi hai. Bini je babe bo khichlang kolo, totra kolo je balance ma khaio, emon din phainai bigyan YouTube ni bisingtwi prithibini joto borok naiwi sanai, agar disease ruk jodi niramo wngna hwnkhe Hojagiri dance ni course khaipaidi hinwi Damchora, Khedachora ono kwbangma rang aji chai mannai chwng hai. Phiyaba moni bagwi hasteni sorkar TTADC haphang chwng mono jai jai khe ma dumsanai, ma dagarnai. Ang oro tini Ada Monmohon no swngkha, budget bwswk, budget le kwbang thaya, 10 lakh phasa kari manliya. Ang tini sanan muchungo, chini honorable minister tongo, ADC haphang ni chwngbo tongo, thinango Hojagiriya, chini Tipra rokni lebang bumani khere bai somosto chini dance ni bagwi alada babe tribal welfare department o chwng 2-1 koti taka budget narwknani chwng chesta khlainai, jate kore chini mo Hojagiri rok mwsamung rok kwmai thangya wngnani. Kintu kha dukho wngo jora jora. Thachingo chini bukhuk Lili Reang no ang swngkha, tangwi nini totrao puisani mala kwrwi. Bo sao, chini madam Dolini totrao khe tangwi kwrwi hinwi sa. Nangma kok, mo je tini dance khlaimani, mo sikhito borok rok, lekha pora porejak borok rok, borok mwtwi dance khlailiya. O gramo tongnai, Gonda Twisa tongnai, Longtorai hachwgo tongnai, Atharomura hachwk tongnai, o bukhuk song simi se, borok simi se hojagiri mwsamungno mwsao. Tinini sikhito jubok jubotirokno chwng sao, norokbo Thailand ni, America ni makeup naharwi chini bwrwi naithok naithok, chini sikhito jara Ingraji Hindi sai mannai bwrwi rok, norokbo group khai hojagiri dance khlai khe Bombay ni choreographer rok rutugwi ma phainai chwngno hai se o Bombay o Hollywood o tlang, Bollywood o tlangnani bagwi. Bini bagwi chwng jara mokol nukjak borok rok, chwngbo chini tongmung chamung mwsamungno chwng naraknani bagwi chwng agugwi ma phainai. TRI, Tribal Research Institute ni bisingtwi kwbangma chini folk dance, a folk dance rokno tini revive khlainani chesta khai tongo. Bini bagwi tinini hai salno chini BSCO ni jara tangphangrok, Bru Socio Cultural Organization start khlai jara hojagiri mwsamungno banseri narakha, borokno ang grand salute rwo, thinango teibo kaham khlaiwi mo hojagiri dance pirjakna wngthung. Bahai khe pirnai, Ata Monmohon thanin phaigunai, oro VIP restroom hwnwi kaisa khlaikha, swtwi nogo hapmani tei hapmaliya hai. Aphuruno saka, Ata Monmohon no ang saka, Ata, Kheda chora, Dam chora simi hojagiri mwsamung bai wnglak. Chini TTADC ni capital Khumulwngo se hojagiri aro se ma khlainai hai se. Hajar hajar borok tamo Debbarma, Jamatia, Rupini, Koloi chini 19 hoda borok bo hojagiri nainani bagwi Khumulwngo phainai. Khumulwng Agartala rogo bo chwng hojagiri mwsamungno ma khlainai. A dabi chwng tini narago BSCO rokni thani je mo hojagiri mwsamung sudu Gonda Twisa, nini Santir Bazar, jekhane chini Bru rok tongo, aro wngyai aini hinjai chini mangnai chini Bru rokni dance joto jaga se chwng tlangwi ma thangnai, mo spirit bai se chwng thansa mangnai hai se. Takhukrok, chini kok kwmai tongo, chini rwchapmung kwmai tongo, chini mwsamung kwmai tongo. Chwng sio cultural dress bai sal brum brum chwng bazaro thang manya hai. Culture ni bisingtwi phiya ba dophano sinijago. Tini jodi chini bukhuk khoroksa Bru rokni bisingo Delhi o jodi cultural dress chumui tongkhe, a bwrwino Punjab, Haryana ni bwrwi hinglak, a bwrwino Tripura ni Tiprajwk hinwi no sininai, bini bagwino chwng chini cultural dress, chini cultural mwsamungno chwng dam ma rwnai takhukrok. Bini bagwi ADC haphang ya, chwng joto Tiprarok thansa khlai chini joto folk dance tongmani, rwchapmung tongmani, morokno chwng rutugwi tikhlainani bagwi chwng joto pal ma chaitoknai. Tini chini arirok chwngno kebengwi tongo. Chini manoniyo montri oro achukjak. Ang 5 bochor MLA wngkha, ang bo nukha. Ata Rajen bai ma mwnwilaio, jora jora proshno ma swnglaio, jobab ma rwlaio. Dirgho dinni bini obhiggota, chwng Tiprarok kwbangma Tiprasani bagwi khlainani muchung phano kebengnairok tongmani bagwi chwng kwbang samung tang manya. Bini bagwi chwng chongo thansa khlaiwi chwng 19 hoda jodi ek babe rajniti ni sakao social alliance ni bisingtwi bwchai tongkha de hwnkhe chini arirok chwngno mecheni manglak. Tini mo dais o tongwi ang sanan muchungo, Mithun Debbarma hai borok, Mister India, Rubaru Mister India, Mister World o thangwi bo competition o sogwinai abo chwng uansugwi maya. Tini Bubar Debbarma hai bwrwirok Miss India competition o tini kasai phaio. Chwng abo age uansugwi manya hai se. Chini arirok chwngno kirijak. Tini mo BSQ ni bisingtwi Hojagiri mwsamungno nugwibo chini arirok chwngno kirinai. Karon Tiprarok tini thansa. Bubagra oro phai thangkha. Montri Prem Kumar Reang phai thangkha, kwcham MLA Rajendra Reang phai thangkha, Animesh Debbarma phai thangkha. Chini thansa mo monchoni bisingtwibo chini arirok chwngno nai tongo takhukrok. Bini bagwi tinini hai salo jotto chwng Tiprasarok, tamo Bru, tamo Debbarma, tamo Reang, Jamatia, jotto pal miliwi mo Hojagirino kaham khlai norok jotono enjoy khlai di. Kwbang kok ang salia, ang mo tei koyekta mwsamung nai thangnai. Gondachorani group sa aswk khe mwsao hwnkhe teibo tong khuna asa khaio. Moncho kwlwiri kintu moncho kaham khe swnamkha, omo se kok hai. Moncho de bai khurubui klai thangno hai se, jebabe mwsalaio. Belai belai hambai jotono, joto bisiono Hojagiri o chwng attend tongnani chwng muchungo chwng tongnai, ebong Hojagiri ni bagwi chwng jemon chuti ghosona khaikha, thinango nasingwi tongdi, rajyoni sorkar bo Hojagiri ni bagwi chuti ghosona ma khainai, jodi chwng thansa tong mankhe. Bini bagwi takhukrok jotono hambai yapharwi Hojagiri ni mo pandao jotono enjoy khlaidi, tongthokdi, naidi hinwi kok kwcharwi ani kok ang oro mwthaksinai. Jotono belai hambai. Bari khe hambai Sir Animesh Debbarmano, bini kok khnathok, bini kok khe actually sudu kok ya, ekdom silpo porjayo se thang bini kok. Abo chini jotoni bwskango chwngno sakhlai ha, abo bai bari hambai. Hwnkhe ang kok jotono kok thaya samchungmo tongo. Bo program choleding choleding chini ro pandao invite wngya pho. Hojagiri no hamo, tai pho Animesh sir pho sa saha. Hojagiri no hamo bo yese, bo chini mela o phaiya ha phaio, Samunu ni Sri Hongso Kumar Tripura, MDC, joto wai yapha kholai di. Hwnkhe ang tao kabao tinini bo pandani panda hokra, akhe Tripura rajyoni mannang TRP and PTG doptorni montri Sri Prem Kumar Reangno bini kok khnathok khnathok chini bwskango larwak manbai. Jotono sari kaham, jotono sari chani khaphang, kha kaham, jotono hambai. Tini Hojagiri Waikhol Phechima Melani paithakmo horni program. Bo program o phaiye maya phainai narwai kaham rao, chini ADC ni Deputy CEM, tao kau sathanai no joto sio chini bromnang Takhu Animesh Debbarma, bini loge phai maya phaiha, bromnang yo EM Doli Reang, phai maya phaiha, bromnang EM Boboranjan Reang, Damsara Jampui constituency ni nrao no vote riye pairi hoimo. Tei phaimaya phaiha. Takhe tabuk joto chwng yapha kholaibo. Hojagri no hamo bai, jodio tini bini, tini ni program chart o bini mung kwrwi, topho bo Makunda pherangmani logi oro phaiwi joto no mwkhang nuksao ri phaimo, bari khakchangha chini takhu MDC Hongso Kumar Tripura. Khe bini logi o phaimaya phainai chini BSCO founder president, bini loge o tak khe takni advisor committee ni phano chairman wngkhna chini aini mama Rajendra Reang, tei phaimaya phainai chini BSCO ni president, BSCO ni secretary, tei chini Young Bru Association ni president, akhe chini Rajya Sarkar ni Dasda RD block ni chini BDO saheb, tei tre achukthai narwai hukra kaham achukthai jagao achuk tongnai joto officer, joto chaudhary, joto somajpoti ebong bibhinno line department ni sorkar ni jan jan stall tongmo abono naikani khenai hukra rok ebong phaimaya phainai mat phlung tola harpe yakorai lomriye bachaye tinini bo program no changsari tongnai aini mani bukcho phani bukcho aini mamphani soman aini sabaha aini slai chrai ebong hanao phayung bai ubaigna joto nono tini sarik changni khapang kha kaham norokno janaoye kathokma melani jorao kokma thaiha saye no bai malaimani jorano maimon bai bari khakchangya ang kauthai thaini sawano. Tongthokmani kau, chathokmani kau no sale sanai takhurok. Chwng Tripura basi ba jati jonojati jotoni lasing no kau sale sanai chwng takhurok. Are bo tini ang bishesh khe Bru Socio Cultural Organization chini bo Hojagiri mela no waikhol phechima TBA phaimani uklogo biskang mukloha uklogo baphongha chwng habano tre kuaye tini ama bo pandao Bru baithang wngmodiyo Bru ni kauno ang bisi saye thangsinai. Amo chwng kau Bru kau hugra bai khe samo tong. Tini 30 bosor, tre 10 bosor por khe 40 bosor, tre 10 bosor por khe 50 bosor bodei khe thangnai takhurok. Aro jagao dopha jatini yakpai, yakdu, mul ebong bini somajni bebostha ebong bini kaimung chumung, bini takmung lukmung, bini tangchamung suinumung no mo yakiye toiphiye adunik jugo bini logeyo batailaimani somoino jora romphiye purthimbi saka thang tong thangthiyo, chamno borok kha khe phiye, tano swngla phiye, bini bai chang tongnani bango nangmani kauno chwng tini salaini namsi takhurok. Ambo ye bo dino drao tongnai bango. Kau Bru bai sa dei tongo takhurok. Chini Bru poto khoyer chamo. Ata nuk tangmo jora bangthaio kanai kanai se hindi. Jati dophani samung tang thangthiyo. Betha tongmung krowano takhurok. Naichomye chwng yapri seni nangnai. Ambo ye. Tini chwng puila chengsa phugo hoito mat ordek wngha. Mat ordek ni mat phlung wngha, mat phlung ni mat to nangha, mat to ni bahai khe chwng trek to nangnai. Aste aste chwng chini culture, chini sanskriti, ebong chini chamung sumung ni loge loge no, chini kaimung sumung ni loge loge no, biskang ni habano phano chwng salaiye, chwng agao thanai no nangmo ba takhurok. Ambo ye, takhe tabuk chwng, ei adunik jugo phaiye ba bortoman jugo phaiye, tma wngha, dormo pho bangha, ake o ni tongmung bai chwng tabuk tongye wngya, ake ni riti niti no chwng thang twi thang thwi tabuk ni chini jugo poder por chini saka o je phaimono chwng adjust khe drao sophiye, abono jotono thang hala ha khe phiye biskango chwng thanai khe chwng tma jora o twi phang wngnai rok waisuk ye samung tangni nangnai takhurok. Ang sao jukno din salhao chini Riyang rao, Bru rao, Riyang ya chwng Bru sei. Riyang le Bru ni 12 panji ni keha panji sei. Riyang rao ni Bru jatiyo 12 panji tongo. Abo 12 panji ni bisingo Riyang Kaskau raja chapaimani somoyo Kaskau raja twi todi tormi hiye Tripura raja ni thiyo nalsini ni phaiphuo Riyang upadi chwngno riya, abono Riyang harao hiye Reang kaso hwnwi sa thingyo Reang swikriti chwng sorkari bagwi bai chwng lekha pora kwrwi ba swikha ya pho chwng protibad khe maya. Bo pho chwng din sala lorai khe nangnai. Chwng Bru se BSCO, Bru Socio Cultural Organization, Reang. Reang kintu 12 panjini phiyo keha. Molsoi, Meska, Chorki, Wairem, Yastam, Noukham, bodi khiye Reang. Bo pho chwng sini nang takhurok. Khe chwng tabuk mauha, ang ju sao jemon example. Chini babo betha khaukchimo, bono chwng klaus aso jora mai chuna khe chwng mauni nangnai. Jemon ani Gosiram, ang semai pho sao. Chwng kma obostha wng tong tabuk. Sorkari ni rega, rega kam tangcha nai khe niyajyo mane sorkari no nirdisto ekta hajira riye kam tangcha mani rega. Ang nukmano sanai rok pho abo nongnai. Chini Bru o kmauha, dormo o chwng bangha. Dormo bar palok lai thingyo, sorkari rega tang thingyo, mojuri bahala wngnai bago, naising lai thingyo, saptaha o saha bara tang chamai ya ha. Ang suru khenai Robbar ching. Robbar, chini jara Christian tongnai rok girja thanai, bra abo dino kamli lanai khe, naising radi Sombar o bahala khena, mojuri aka baka, phelai bak lai wngnai. Sombar phaiha, saptahik bazar bar. Phanai hapha arono phala rwphiyanai, painai hapha arono paila rwphiyanai, rega tanglai maya, thik ase, bazar bar. Mongolbar Horiom, bo mondri thang tongnai jara Horiom dormo la tongnai rok mondri thangnai. Bono naisingni nangphinai, ang khe naisinglai tongmi rega aphuru saha abak thalai phiya. Budbar, Ram Mondoli, Ram Mondoli mondri ha tongmi bini dikha lanai rok no naisingnai nangmi chwng. Rega tanglai gramai ya nama tonglai phigranai. Khe Budbar paikha, Brisibar se pai nangkha. Jara Sonaton dormo nogo rongtok satrai soya twi khumbao tongnai rok mai se chakha ya khe brekhe rega tang mai sliba. Bono manai silai nangkha. Khe mohapho chwng khokchi ya khe mo saha khe Sukrubar. Sonibar se paikhe Seven Day phai nangkha. Abo bung girja thang tumi Seven Day haro bono naising nangphi. Bo poristiti chwng tak khe tak o sudu Bru ya hoito ba joto chini kongthai barani chiyo bono tokna. Prai jati ono, prai panji ono. Are bo chwng tak o abo obostha o. Ebong bono chwng je wngmo wng tongmano buktwi lama dikhe snam twi nangye, je jaga tongmano tong sithok, abono chwng tere nosto khe siya, je nong lai sithok. Arpho chini riti niti thang, chaye thang tongmani samuno le chwng thik khe tenai, ebong chini mulno chwng ha saka o thang khe tenle chwng nangnai, amo ye chwng buktwi dikhe khe hamnai, abono naichom ye twi nangmai na, twiphang kaham nao tongo. Ei obostha chini Bru. Khe bono twiphang kaham wngwi twi phaimaya khe, kuno dino Songrongma bai BSCO pal wngya wngnai, kuno dino YBA bai BSM pal wngya wngnai, kuno dino chini joto society tongmo ba chini jara NGO tongmo kuno dino ek phaimaya wngnai. Ebong baki jara neutral babe tongnai rok, borok no pho chwng brekhe bo platform o tinai, brekhe supporter khe. Phiya bung chwngno chini baithang no ebole nangmo nungkhe chwng brekhe tinai ba. Ang bo bodirma jinis rok no se chwng jora phaiya kosni chang takhurok. Watwi phaiya sni nukhung ladi. Nuk watwi phai phuo nukhung la khe nukhung watwi siya le, nuk watwi chom ya le khe bai siya nai. Buisa maso watwi phainai hakhe chwng pala nok thong pho ma songlaio, nok thong la changal pho ma songlaio. Watwi ni jora khe chwng watwi phaimani akolo chwng bebosta ma tongkha-o. Watwi phainai aphuru khe watwi phainai hani jorano chwng manai sao khe chini saka o bodinma chwng chi chwng o phano bodinma tong tong khe bono jai khe nai ba olo chwng ma nangphi borokno chwng kaham khe achuk ye salai ye twi khuk lai ni nang ta kwrwng. Jemon tal chwng sanai, jemon rajya sarkar o ang keha aro MLA, MLA ni jaga o hoitoba ta ang koyek mas ni bai montri maiha. Kwrwngha jaga o RSA hingsa khe tre keha are ya. Tre keha RSA hingsa khe tre keha are ya. Keha songothon no kauni kawa sorkari babe 1 lokho rang riha, tre keha songothon phai bungchai to ang lok mang riya. Tre keha phai bini ang ano lok mang riya. Bodi rok. Sapsila alochona ni madhyome o somajpoti rao, somaj no rokha khe thanai rao, jati ni mul no rarwni phainai rao, joto je kuno A to Z okhor paini pho chwng songothon tong tongo, arpor naihik mung le chwng dopha ni khe waha sila achuk changma khe salai. Taklai bosile nwng ar khe pisti, nar khe pisti, chwng ar khe pisti ani pho baklai ye chwng khe maimo nangnai. Ba khe lugo chwngno khati yawnai. Baha khe bo dhormo ni lama dei khiye bo BSK samung kheyo, nini bo political lama dei khiye bo songrongma bo onusthan kheyo, bo nini tre ekta ni lama dei khiye bo YBA rok samung tango hiye, chwng chi chwngo saphik laima phai tangnai arphuk khe. O bo matani sadai phai phainai arphuk khe. O ma hiyanai chini Kaubru o tongmo. Ujrama, ujra phabai, msa phade tande jurdo re laiye, bopho thwi, bopho thwi, thwi thang phuo. Makmai ha twi khong thang thwi yo trung phro mai phiye su tongo. Yo, makmai ha ya tokruma. Tokruma twi khong thang thwi yo abo khro ma laiye, achum sa pha bai de thao. Achum madam, mahena ujra pha bai de thao, hi cha ye hok tho, ke cha wandar kong nai khaswai kak ba chu tu wandar tur bai ra. Thwi, bo rakhok dei thwi thang phuse. Makmai ha twi khong thang phu kra, trung mai su phi tong. Mukha rok khro nuk thang si laha. Hiye ki gok ma tong phiya de koi ta chwng areng lai nai. Mukha khe saha. Bo ba chi se ba bung se surung le hiye to phi khro ha khro ta khura ja khro phai phi. Abo siklam chungwi bung pho. Abo di wngnai chwng. Kakhonye samse yang, bo nini tini bini wngbaio. Arphuru khe tma wngnai? Nungsing ye wanda, nungsing chaiso ba pungmo khe nugo wanda khe ta akhna thago. Bro nwng khai thang chungo rokno sa, ha ang khainai khe ba busto tau kurom re re khe tai ble. Nukhung wanda ba, nukhung wanda ba pungbo khe. Tito, tito, barwa, tito, tosam nang hamai jangga twi khe mukhra rok wngkha mihi khna thao hali khna tosti pur bithale. Yok khe bung yo nwng chaya, bung yo nwng chaya chwng, chwng chi chwngno ses khe khlaina hale. Jahate are tang tho. Ar khe tang tho. Ang tini ro bachai kau sanai jora maha. Jonogon budri ha, hoito MLA ha, montri ha. Ang Bruni intellectual ya, Bruni buddhijibi ya, gyanjibi ya, gyan data ya ang. Tobe ang no tini narwai ni ha ang phai haro, ebo ang jora mai ha, ang simo se ang sakri nanai, ditiyo bar ang tre phaina sujuk kwrwi phong maio. Ba phai hang pho ang tini aswk jora lai kok satmani, ang thi somoi kwrwi phong maio takhurok. Ang bo e chwng bir chalai dei, khna e khna kha phang se larwk lenai takhurok. Khna khunju bai khna bolai khna pai khe pai thangnai, khna pha phang larwk khe chwng mukhosto ha thang khe, aboi sok chonghani bo chwng keha. I, bole are no hiya, mukhosto khe lamai nai, ang bo suchok se jati ni kok, chini Bru bai thangma, ang bo sana michungo takhoro. Chwng Bru, Mizoram tongthok, Assam tongthok, Tripura tongthok, ba hoito bini rajyo bo tongkhna Manipur, Meghalaya rok pho sasini bi thamso pingthi buk bai le tongpai khna chini Bru rok. Are pho chwng bini saka o santhang thike Mizoram Bru no PTG hiya ya, Tripura, Assam ni Bru PTG maya, abo Tripura ni Bru chwng se PTG, Primitive Tribal Group, take Vulnerable Primitive Tribal Group hiya, PVTG hiya,